En þá komið að því að dusta ríkið af gömlum myndbandsspólum í safni sjónvarsins. Ég fór daginn og fór að leita og mjög neðal í bunkanum og þá rakst ég á alveg hreint ótrúlegt myndband og ég stóðst ekki mátið frekar en fyrir Gólarsson og ætla að sýna ykkur það hér í kvöld. En aðal söguhetjan í þessu myndbandi og yfir poppari þess tíma, hann situr nú hérna hjá mér, Jónas R. Jónsson. Hefum ekki að klappa fyrir Jónasson. Jónas, þetta 20 ára gamalt og ég hef aldrei fengið þig hefðir vitað ástæðuna. Nei, örugglega ekki. Þú varst í náttúru á þessu, hljómsveitinni var það ekki á þessum árum? Jú. Fyrir 20 árum? Fyrir 20 árum. Var það, voru það byrjun á sporðinni í tónlistinni á þeim tíma? Nei, ég byrjaði nú eitthvað fyrir, ég byrjaði fjórum, fimm árum fyrir og þá í hljómsveitinni sem hétt Fimpens. Fimpens, mann eftir henni, skemmtileg. Var tónlistin sem þið, svona af bitla kynslóðinni getum við sagt, voruð að leika, var hún skemmtileg en svo sem í dag til dæmis? Nei, ég hugsa hann hafði ekki verið skemmtilegri, þó svo að við höfum haft mjög gaman að henni. Það var reyndar kannski meiri sönggleði í henni, þetta var meiri svona, þetta var léttari tónlist kannski heldur en er í dag, en ekki öll tónlist barð síns tíma, þannig að... Og fjarlæðin gerir nú fjöllum blá. Já, alltaf. Er það ekki? Jó. Nú, ég get bara eiginlega ekki beðið lengur, ég held að verðum að sína hólkjuna þetta, myndband, brot úr myndbandi. Jónas R. Jónsson og félagar hans í hljómsveitinni Náttúru 1971, haldið ykkur fast, það úr pop leiknum Tommy. Gjörðu svo vel. Ég segi nú eins og annar kunnur poppari frá þessum tíma og hvað fannst þér? Ég skil núna af hverju ég kenns ekki gónlu buksna mínar. Það var ekki fýttu glensin að rautan að þér hann? Nei. Tók þetta svona mikið á að þessum tíma? Lifðu ykkur svona inn í hlutverkina? Nei, ég var nú bara held ég absolutt grannur frá barnæsku. En hvað gerði svo eftir þessi skemmtilega ár sem við varum að sjá þarna 1971? Þá var ég í... Tvö ár með hljómsveit sem hér Toxic og síðan í Flowers og síðan láleiðin yfir í Náttúru. Og hættir í tónlist hvenar? Ég hætti í raun og veru í tónlist þegar ég hætti í Náttúru fyrir þessum 20 ára síðan og ég hef ekki sungið í sjónvarpi síðan. Þú er ekki sungið síðan? Nei. Og ég söng smávegis með hljómsveit Brimkló 74-75 en það var í... Okkur hættir bara mælir fullur? Nei, ég hafði mjög gaman að þessu. Mér bauðist spennandi atvinnutilboð, þá var verið að opna tískuverslunina Adam og mér bauðist að taka þátt í því frá byrjun sem verslunastjóri á þeim tíma og það var mjög gaman. Þegar þú sér þessa stráka, svona skallabók bara í dag eins og maga kerta eins og þessa stráka, klæjar þið ekki að byrja aftur? Og... Nei, ekki að byrja aftur. Nei. En það er kannski gaman að taka með, maður kannski klæjar í að þá að taka lagið öru hvori eitthvað slíkt, en ekki að byrja. En þú ert ekki hættur að syngja þó þú hafi ekki sungið í sjónvarpi 20 ár eða opinberlega mikið? Nei, ég er að syngja með dómkornum. Ég byrjaði að syngja með dómkornum fyrir tveimur árum síðan. Bara til að fá þessa útráð sem varst að spyrja. Já, en tónlistasmekkurinn örlítið breyst. Já, aðeins. Jónas, ég plataði hingað til þess að heyra í þér 20 árum síðar. Og þú ætlar að syngja fyrir okkur eitt lag. Hvaða lag ætlar að syngja fyrir okkur? Þetta er gamalt lag með Dusty Springfield, eða hún fluttið upprunalega. Og það heitir á íslensku Ég bið þig. Áður en að við höldum lengra, þá finnst mér nú rétt að kynna til sögunar. Þú komst með kirkjuorganista með þér, að vísu tókst hann í Hveragerði.
Karl Sigvatsson. Frábær tónlistamaður með Hammond orgeli sitt sem að ætlar að leika undir með þér, hjá þér. En textin við þetta lagar eftir Ómar er það ekki? Jú. Og ég ætla að taka ofan fyrir þér að gera þetta eftir 20 ár. Ég held við tökum vel á móti Jónas R. Jónssoni, Karli Sigvatsson. Já, og þá komið að, þetta var Jónas R. Jónsson og greinilegt að hann hefur yngur gleymt.